Saluton, carai spectantoi de nia ciumonata prelego. Hodiaŭ pli foje ni havas la ĝojon okazigi nian prelegon kaj ni bonvenigas al vi ĉiuj, kiuj estas akompanantaj nian kanalon. Invitu viajn amikojn, ĉar hodiaŭ estas speciala tago. Ni havas la ĉeeston de Frank, kiu estas esperantisto de Nederlando kaj kiu estas aktiva esperantisto kaj ankaŭ sciencisto. Bone, mi parolos rapide pri li, ĉar mi pensas ke la plej bona parto estas ĝuste tiam, kiam li komencos paroli, ĉu ne? Mi nur faros rapidan prezenton kaj li permesos, ke vi faru demandojn, sed en la fino li respondos. Do, se vi havas demandojn, komentojn, profitu la ŝancon por ke ni faru tiun diskutsesion ĉi tie dum la prelego de nia kara Frank. Mi prezentos rapide nian preleganton. Li estas de Nederlando kaj li loĝas en la urbo Eindhoven kaj estas bakalaŭra studento de ĥemia teknologio ĉe la universitato de sia urbo Eindhoven. Li jam estas delonga esperantisto, kvankam li estas tre juna homo. Li estas esperantisto de antaŭ 11 jaroj kaj li ankaŭ studis scienckomunikadon en Esperanto en 2017. Kaj li havas blogon, kiu nomiĝas Scivolemo, kiu estas sufiĉe fama inter ni la esperantistoj, precipe nun kiam la blogo gajnis kanalon ĉe YouTube. Se vi ne sekvas la kanalon, profitu vian Esperanton per la uzado de tiu blogo, ĉar ĝi estas vere tre bona. Kaj mi donos al vi nun la ŝancon havi nian kara Frank. Jen li. Bonvenon, Frank. Saluton. Yes. Saluton. Saluton. Mi estas Frank van Ertoj kaj mi ŝatus danki la Pernambuka Esperanto-Asocio por ĉi tiu ŝanco. Jes, mi ŝatus paroli hodiaŭ iomete pri genetiko kaj pri dono A, sed en pli do eble pli maŝina perspektivo. Do se vi povas montri mian prezenton nun, ni povas Yes, komenci. cara Frank, yes, mi foriros de la ĉambro kaj nun estas kun vi la parolturno. Yes, do bone. Mi esperas ke vi vidas mian prezenton nun. Kaj ĝi nomiĝas la influo de la nevidebla super via vivo. Kaj per tio nevidebla mi celas la dono A kaj la aliaj molekuloj en nia korpo. Ĉar tiuj ne estas videblaj, sed ili ja ekzistas. Kaj per ĉi tiu prezento mi ŝatus iomete pli rigardi ilin. Mi ŝatus ne pensi pri ili kiel iu abstrakta afero kiu reagas kun alia molekulo kaj tio plu, sed fakte kiel maŝinoj kaj vidi kiel kompleksaj biologiaj molekuloj povas interagi, moviĝi, ligi sin al aliaj kaj tio plu. Sed antaŭ mi povas fari tio, mi devas unue paroli iomete pri genoj. Kaj fakte, kvankam hodiaŭ ni tuj pensas pri dono A, kiam temas pri genoj, la koncepto de genoj estis konata longe antaŭ dono A. Kaj ĉi tie vi vidas du ekzemploj de sciencistoj el la deknaŭa jarcento, longe antaŭ ol la malkovro de dono A kaj ĝia funkcio en heredado. Kaj tio estas Charles Darwin kaj Gregor Mendel, kiuj fakte havis sufiĉe malsamajn pensojn pri la temo. Unue mi parolos iomete pri Darwin, kiu estas konata pro sia evolua teorio. Kaj li eble ne vere uzis la vorton geno, sed li ja parolis pri la transiro de informoj de gepatroj al la idoj. Do en aliaj vortoj, la idoj aspektas kiel siaj gepatroj, ili transdonas siajn trajtojn.
Set David observis ancau che tui traitoi povas changerti iomete. Gaini povas vidi che tui changerti accumulitas per selectado. Cae tio povas esti artefarita selectado, exemple ciam ni bredas pli ca pli rapida in cevaloin, set ancau povas esti natura selectado, ciu do faras che bestoi estas adaptitae al sia medio. Apude vi vidas unu el la plej konataj birdoj pri evoluo estas malsamaj birdoj kiuj havas komunan praulon, sed ili ĉiuj havas malsaman bekon por manĝi sian specifan formon de manĝo. Do en la okuloj de Darwin trajtoj estas transdonataj, sed iomete ŝanĝiĝas ĉiun generacion ĝis oni ricevas io tute malsama. Kaj kontrasto al tio ni havas la vidpunkto de Mendel, kiu pensis pri trajtoj kiel aleloj. Kaj alelo estas variaĵo de geno. Do ĉiu organismo havas du variaĵojn de ĉiu geno. Unu el tiuj aleloj oni ricevas de la patro kaj unu de la patrino. Kaj la kombino de tiuj aleloj faras la trajtojn kiujn oni fakte vidas en la organismo. Estas dominantae traitoi cae nedominantae traitoi cio vi eble audis en la biologiae lezionoi en la lerneio. Sed ci tie oni vidas iun schermon de tia crucigio. Cae supre ni havas la flavan fasiolon, eble tio estas la patrino, cae ci tie e la flanco ni vidas la verdan, cio eble estas la patro. Cae ili havas malsamain aleloin, ciu du flavae, au unu flava cae unu verda, cae cerci case la verda alelo esse dominanto, la tuta fasiola idas verda. Sed se oni do crucias tiuin organismoin, oni ricevas quar ebloin, cae oni do povs attendi che duono e la idoi havos la go-go aleloin, cae la alia duono havos la go etago aleloin, verda cae flava. Do duono de ili estas verda, kaj duono estas flava, kaj estas nenio inter tio. Do la traitoj, la genoj ne estas io flua, kiel en la okuloj de Darwin, sed io tre fixa, kiel povas draste malsami inter gefratoj, kaj ankaŭ venas en kompletaj pakaĵoj, oni ricevas iun partiklon de ambaŭ gepatroj. Ambaŭ observoj estas ĝustaj, sed kio ni povas kombini ilin? Tio eblas per nia moderna vido de Donoa. Kaj ĉi tie vi vidas iun bildon, kiu montras Donoa je malsamaj skaloj. Je la plej granda skalo ni vidas la tutan ĉelon, kaj en la kerno de tiu ĉelo troviĝas la kromosomoj. Kutime oni ne vidas ilin, sed ciam la cielo volas disigi, ciam ti volas reprodukti sin, ili compactigas, cae tiam ili ja videblas. Cae tiui particloi estas chromosomoi. Exacte ciel Gregor Mendel prescribis, tiui chromosomoi povas transdonigi ciel aleloi. Oni ricevas por ciu chromosomo, estas facte paroi de chromosomoi, por ciu paro oni ricevas unu chromosomon de la patro, cae uno della patrino. Cae depende de ciui chromosomoi oni do ricevas, oni povas havi tiuin drastain malsimilezoin inter gefratoi. Sed se oni zoomas cae rigardas la dono aie pli eta scalo, oni vidas che di facto consistas el multae bas paroi, au aliae vortoi nucleotidoi, cae tiui esas etae moleculoi, cio esas ligitae en tre longa ceno. Cae facte, tio estas la kodo de la DNA, kiu enhavas la informojn. Kaj povas okazi, ke unu aŭ kelkaj de tiuj literoj ŝanĝiĝas ĉiam, kiam oni kopias la DNA per simplaj kopieraroj. Kaj tio estas kiel tiu alelo, tiu kromosomo povas malrapide ŝanĝiĝi ĉiun generacion. Kaj eble oni ne vidas la diferencon inter la gepatroj kaj la idoj. Sed se tiui etai shancitoi accumulitas, oni povas crei tutte malsama in traitoi. La granda demando, kiu mi volas respondi en citiu prelego, estas tamen,
ni ciui audis che en la dono atrofigas informoi, sed cia la cielo povas conservi cae legi tiuin informoi. Antau mi iros pli profunde in tiun discuto, mi devas paroli iomete pri manieroi por conservi informoi tamen, char ciam ni pensas pri informoi, oni eble pensas pri la informoi en citiu prelego, au la informoi en libro, au en video, sed ni iomete blindigas nin mem per tiu pens maniero, char tiu esas exemploi tre ege complexa comunicado. Estas multae codoi en ci tiu prelego, ne nur la lingua en ciu ma parola, sed ancau ciau literoi cae sono estes combinitae po fari vortoin cae tiu plu. Sed ni havas multe pli simplae sistemoin de conservi informadoin, cae tiu estes exemple la unuoi cae nulloi en computilo. Compreneble tiu daure estas abstractae, cer ni scias che tiui unuoi cae nulloi esas ie en la computilo, sed ni ne povas clare vidi tiom. Pli bella exemplo esas la music scatolo cium vi vidas ci tie apud la prelego. Cae en gi oni vidas idun cilindrum cium avas ertai metalae dentoin, cium tushas la metalajoin cae tio faras malsamai sonoin. Cae compreneble, la loco de tiui dentoi changas ciun sonon oni audas cae ciam. Ali vorte, la sinsequo de ci tiui dentoi estas la codo por accordo, cae ancau la malsama accordo estas la codo por la canto. Do, ciunia dono a funcias cio ci tiu music scatolo, mi dirus che yes, char ni vidas en nia dono A che facte ni havas chemiajoi, ni havas moleculoi qui estas arrangitai en codo, cae la cesto de iu specifa moleculo povas tia cifri la messagium. Sed do, por compreni cio ni povas legi tiuin messagium de donar, mi volas unue paroli iomete pri moleculae machinoi. Cae tiu estas iomete timiga vorto eble, cia temas pri tre complexae moleculoi, se mi dirus che ju pli complexa la moleculo estas, des pli granda estas la chanso che ni povas reconi strukturoin de la ciutaga vivo en gi. Cae mi montros plia in bildoin de ci tiae molecula machinoi dum la prelego, ili ciui estas de la biochemisto David S. Goodsell, cio faras ci tiu belega in bildoin. Seto, cio gravas estas che, ciam oni havas tion complexae grandae moleculoi cio ci tiui cae aliae biologiae moleculoi, ili enhavas multae partoin cioi povas movigi. Cae tiui partoi povas interagi, cae forpushi, cae altiri una la alian. Tion ili faras per electrae chargioi. Do, nistias, che ciam ni avas positivan cae negativan electran chargion, che tiui altiras una la alian. Same ciao magnetoi faras tion exemple. Sed do, ni povas usi ci tion en la moleculoi, char malsamae atomoi havas au positivain au negativain chargioin, cae tio ili povas interagi cae movigi. Cae cio exemplo me havas ci tie atopo sintaso, cae tio estas uno el miei plei shatatae moleculae machinoi. Fakte, cer oni povas vidi cio ci funcias. Cae mi dirus che ci funcias iomete cio vento muelio au aquo muelilo. Cae cio casas en exemple aquo mulio estas che oni havas iun radon en la aquo, cae ciam la aquo fluas, gi turnas tiun radon, cae donas energion al la sistemo. Cae oni povas usi tiun energion por fari ion tuta alio, cio costas energio. Cae la sama ocasas facte en citiu moleculo, char citie estas iu grisa regiono, cae tio estas la membrano. Cae chargita in moleculoi
aŭ ŝarĝitaj atomoj ne povas moviĝi trans tiu membrano, sed ili ja povas moviĝi trans la molekulo. Kaj farante tion same kiel la fluo de akvo, tiu fluo de ŝarĝitaj atomoj turnas la radon de ĉi tiu molekulo. La energio de tiu turnado estas transdonata per ĉi tiu bastono al la suba parto de la molekulo, kaj tiu uzas la energion por kunpuŝi atomoj, por kunpuŝi molekulojn tiel ke ili ligas sin. Kaj per tio ĝi povas krei molekulon, atomo, kiu fakte ne povas kreiĝi en la naturo, ĉar tio kostas energion. Sed ĉi tiu sistemo do ricevas energion kaj uzas ĝin por kunmeti ĉiujn molekulojn. Do ĉi tiu molekulo ne estas relevanta punkto 1A, sed ĝi estas bela bela ekzemplo de kiel biologiaj molekuloj povas fari interesan laboron. Sed denove al dono A. Do kiel mi diris, la dono A havas kvar malsamajn literojn, kaj ili troviĝas en la flanko, porque la ekstero povu protekti ilin. Sed do dono A estas tre granda molekulo kun multaj genoj en ĝi, kaj ni volas havi nur unu genon. Do por fari tion, ni kopias la informojn de la dono A al rono A molekulo. Kaj tiu rono A molekulo estas pli eta kaj mobila, kaj povas esti transportata al aliaj partoj de la ĉelo. Tio ĝi estas nomata mesaĝanta rono A aŭ mo rono A. Kaj por fari tion ni havas denove tian molekulan maŝinon. Kaj vi povas bone vidi kiel tiu maŝino do kvazaŭ brakumas la dono A. Kaj fakte ĉi tie oni povas iomete vidi ke ĝi distiras la du fadenojn de la dono A, porque tiuj literoj iru ekstere. Tio la nukleotidoj kiuj formas la rono A povas legi la informojn kaj kuniĝi al unu longa ĉeno, kiu estas la rono A molekulo. Kaj dum ĉi tiu kopiilo moviĝas supren, la rono A molekulo iĝas pli kaj pli longa ĝis la fino de la geno, kiam ĝi estas liberigata kaj povas fari sian taskon. Do ĉi tio estas alia bela ekzemplo de tia molekulo maŝino, kiu fakte havas rolon rilata al dono A. Sed do tiu rono A estas nur mesaĝanto, la vera laboro estas farata de proteinoj. Ni devas iel traduki la rono A al proteino, kaj tio okazas en alia molekulo, molekula maŝino, kiu nomiĝas la ribosomo. Kaj do kiel ni nomas tion tradukado? Nu, ni povas diri ke la dono A kaj la rono A havas tiun kvarliteran alfabeton. Kaj fakte, kiam oni rigardas proteinon, proteino konsistas el aminoacidoj, kaj estas dudek malsamaj aminoacidoj, do tio estas pli granda alfabeto, kaj oni traduku. Do fakte por tio ni devas kombini la morono A kun torono A, traduka rono A. Kaj ĉi tie vi vidas du ekzemplojn de tia torono A molekulo, kaj je la supra flanko oni vidas ke ĝi havas la literojn AAG kaj ĉi tie COUG, tiu estas la literoj de rono A. Kaj kiam ĉi tiuj tri literoj vidas la malajn literojn en la rono A molekulo, ili povas ligi sin. Gravas ke ni havas tri literojn, ĉar alie ni ne povas priskribi dudek malsamaj aminoacidojn per kvar literoj. Sed do kiam oni rigardas la alia flanko de la torono A, ni vidas la aminoacidon. Ĉikaze estas fenilalanino, ĉi tie estas aspartato. Sed do ĉi tiuj torono A ligas sin, kiu ili estas do tien puŝata de la ribosomo, sed ili ligas sin al la rono A, kaj ĉar tiam ili alproksimiĝas, ankaŭ la aminoacidoj alproksimiĝas, kaj ili povas fari ĥemian ligon, kaj tiel formiĝas ĉeno de aminoacidoj,
kiu pove poste povas faldigi kaj krei veran proteinon. Kaj ĉi tie en la bildo vi vidas ekzemplojn de proteinoj. Kaj en vera ĉelo ekzistas miloj de proteinoj, kompreneble tiuj ne taŭgas sur ĉi tiu bildo, sed estas tre multaj ekzemploj. Ĉi tie estas ekzemple tiu adipocentazo, kaj ĉi tie estas la RNA polimerazo. Sed estas multaj aliaj ekzemploj. Kaj do interesa afero estas ke multaj el la proteinoj kiuj ni kreas per tiu DNA-kodo estas en si mem denove molekulaj maŝinoj. Do la DNA ne simple estas iu programo, ne simple estas iu softvaro, ĝi ankaŭ faras la propran artvaron. Tio estas kvazaŭ oni havus komputilon, kies programoj diras al la komputilo, kiel ĝi faras la malsamaj partoj, kiel ĝi faras la memoron kaj la cerbon de la komputilo kaj tio plu. Do tio estas tre interesa trajto de ĉi tiu sistemo. Sed do ni povas vidi kiel ĉiuj malsamaj proteinoj estas kreataj kaj per simplaj ŝanĝiĝoj en la DNA ni povas ŝanĝi tiujn proteinojn kaj tio ni ankaŭ ŝanĝas iliajn taskojn en la ĉelo. Ĉi tie mi volas montri ekzemplon de tia ŝanĝiĝo en la proteino kaj kion tiuj aminoacidoj fakte signifas en nia ĉiutaga vivo. Ĉar eble vi pensas nu kiom gravas la sinsekvo de tiuj aminoacidoj, kiel tio influas nin. Nu, ĉi tie vi vidas ekzemplon de rinocero kaj ĝi havas du kornojn kiuj estas tre malmolaj. Sed fakte tiuj kornoj estas ĉefe faritaj el la proteino keratino, kiu estas la sama proteino kiun homoj havas en la ungoj kaj en la haroj. Sed do grava demando estas: se tiuj malsamaj korpopartoj, kiuj foje estas molaj kaj foje estas malmolaj, havas malsamajn ecojn, sed la sama proteino, kiel tiu proteino povas ŝanĝiĝi por krei tiun aron de ecoj? En aliaj vortoj, kiel ŝanĝiĝo, mutacio en DNA povas krei malpli molan keratinon? Por klarigi tion, ni bezonas la aminoacidon cisteino. Kaj ĉi tie, supre en la bildo, oni vidas fakte du cisteinojn, kaj ili havas ĉi tiun flave koloritan atomon, kiu estas sulfuro. Kaj fakte, kiam du el tiuj cisteinaj aminoacidoj alproksimiĝas, la sulfuraj atomoj povas krei ĉi tiun fortan ĥemian ligon, kiu nomiĝas la disulfida ponto. Kaj ĝi funkcias kiel iu elasta bendo, kiu ligas la du aminoacidojn, kaj tiel povas ligi malsamajn proteinoj aŭ malsamaj partoj de la sama proteino. Kaj en keratino tio estas tre grava, ĉar do ĉi tie oni vidas bildon de haro. Kaj kiam oni iras al la plej eta skalo kaj vidas la fadenoj de keratino, oni vidas, ke ili estas ligitaj per tiuj disulfidaj pontoj. Kaj oni povas klare imagi, ke se oni aldonas pli de tiuj pontoj, pli de tiaj elastaj bendoj, ke la proteino iĝas malpli mola, ke oni povas malpli facile movi ĝin. Kaj ni povas do atendi, ke en malpli molaj haroj aŭ eĉ en kornoj troviĝas pli da cisteino ol en pli molaj strukturoj. Do tie estas klara bildo pri kio eta ŝanĝiĝo eble en la DNA okazis unu mutacio, kiu ŝanĝis specifa aminoacido al keratino, kaj tio la kvanto de keratino kreskis. Tia simpla ŝanĝiĝo povas havi gravajn konsekvencojn, kaj se oni atendas sufiĉe longe kaj selektas, oni povas krei tutajn kornojn. Do mallonga ripeto pri DNA ĝis nun. Ni lernis, ke genoj ne nur estas abstraktaj informoj,
sed fakte fizikaj objektoj, kiuj interagas kun la resto de la ĉelo. Ni ankaŭ lernis, ke la strukturo de proteinoj rekte dependas de la donora kodo. Ni lernis, ke molekulaj maŝinoj povas interagi kun dono A, kaj tio estas tre grava, ĉar la dono ankaŭ faras la molekulajn maŝinojn. Kaj laste, antaŭ ŝanĝetoj en la proteina strukturo povas havi grandajn efikojn. Ili povas esti la diferenco inter haroj kaj kornoj. Se do la venonta parto de ĉi tio prelego temas mal pri la proteinoj mem kaj pli pri la regulado de genoj. Fakte ni vidos, ke mal kiel la ekzemplo kiu mi ĵus montris, evoluo ofte ne okazas per mutacio en la proteinoj mem, sed la reguladaj regionoj, kaj pri tio mi montros iom poste. Sed do la unua organismo kiu ni trovis tian sistemon estas E. coli, estas la bakterio kiun oni vidas en la bildo, kaj ĝi fakte estas tre multe studata kaj pro tio ke tre bone konata, kaj ĝi do estas la unua fonto de tia reguliga sistemo, sed certe ne la lasta. Antaŭ oni parolos pri kiel tia regulado funkcias, tamen mi ŝatus iom paroli pri la kialo. Kaj tio estas, ke ĉeloj ne ĉiam fabrikas la samajn proteinojn. Tio estas klare, ĉar do ekzemple bakterio devas produkti malsamajn proteinojn kiam ĝi volas reprodukti sin kompare aŭ kiam ĝi volas digesti aferojn kaj tio plu dependas multe de la medio. Sed ankaŭ en pli kompleksaj organismoj kiel bestoj gravas, ke en malsamaj histoj oni produktas malsamajn proteinojn, estas malsamaj bezonoj. Do ĉi tie apude oni vidas parton de muskola ĉelo, en kiu troviĝas do la proteinoj kiuj faras la kuntiradon de la muskolo. Estas ĉi tiuj bluaj fadenoj, aktino, kaj la oranĝkoloraj miosino, kiuj do se oni donas energion al ĉi tiu proteino, ĝi povas moviĝi kaj fakte preni la bluan fadenon kaj grimpi supren. Kaj se oni faras tion kun tre multaj proteinoj samtempe, en multaj muskolaj ĉeloj samtempe, oni fakte povas do ŝovi la du proteinojn, kaj tio fari, ke la ĉelo iĝas malpli longa, ĝi kuntiriĝas. Kaj per la kombina laboro de ĉiuj proteinoj, oni povas fakte kuntiri la tuta muskolo. Tiu sistemo estas tre bona en muskolo, sed oni ne volas havi ĝin en la nervsistemo aŭ iu tuta alia ĉelo. Vi povas imagi kiom da ĉelaj tipoj estas. Do ni devas reguligi kiuj proteinoj estas farataj kaj en la tempo kaj en la spaco, la malsamaj histoj. Sed nun ni povas reiri alla E. coli bakterio. Ni rigardos la molekulojn ĉi tie. Pardonon pro la kvanto de abstraktaj molekuloj, sed ĉi tio temas pri la dieto de E. coli. Kaj ĝi fakte povas digesti kaj glukozo kaj laktozo. Ambaŭ estas sukerecaj molekuloj, kiuj havas multe da energio. Sed E. coli klare preferas la molekulon glukozo. Kial? Nu, oni povas vidi, ke glukozo estas sufiĉe eta molekulo, kaj ĝi estas simple digestebla. Dume laktozo estas pli granda, kaj ĝi konsistas el du unuoj, kaj oni devas unue disigi tiujn unuojn, kaj poste digesti ilin individue, kio estas malpli efika procezo. Do, se glukozo abundas, la E. coli volas digesti la glukozon kaj ne la laktozon, kaj nur kiam la glukozo ne abundas, ĝi volas digesti laktozo. Unu el la sistemoj por realigi tion estas la laksupremanto. Fakte estas du kunlaborantaj sistemoj ĉi tie, sed ĉi tio estas la sistemo kiu diras: se laktozo ĉeestas, vi povas digesti ĝin.
Kai do mi poste montras per tiai belai moleculae bildoi kia aspectas molecule, sed unue mi avas ĉi tie iom abstrakta bildo. Kai do numero du ĉi tie, la verda moleculo, estas la lacsupremanto. Kai ĝi estas ligita al ĉi tiu linio, la grisa linio, kiu estas la dono A. Kai la numero 6, 7 kai 8, referas alla malsamai genoi, kiun la cielo besonas por digesti lactose. Fakte, estas enzimoi, se oni traducas di tiuin genoi, oni ricevas enzimoin, ke tiu estas proteinoi, kiui povas disigi aliai molekuloi. Kio casas estas, ke en ci tiu caso nece estas lactose, ka la cielo ne volas producti tiuin digestain molekuloi. Do la lacsupremanto estas ligita alla dono A, kai la rono A polimeraso, tiun kopian maŝinon kiun mi montris antaŭe, ne povas iri al tiuj genoj. Fakte, ĝi ne povas ligi sin alla dono A, ĉar la lacsupremanto estas en la vojo. Kaj la rezulto estas, ke ĉi tiuj enzimoi, ci tiui proteinoi, estas mal multe productate. Alia caso estas ci supre, en ci tiu caso ne ce estas glucoso, sed ja allolactoso, cae allolactoso estas quasi familio de lactoso. Cae do, ciam lactoso ce estas, ci povas ligi sin alla lacsupremanto. Ca tio shanchas cian formon, ca pro tio ci ne plu povas ligi sin al dono A, cae la copiima scilo simple povas ligi sin alla dono A, cae voyagi lau la dono A, copiante ci tio in genoi. Do tiam ci ja povas digesti la lactosum, cae ciam ci digestis cion, ni de novi iras alla unua situatio. Sed do, kiel tio funccias molecule? Mi avas ĉi tie de nove bildon de dono A, se ĉi tie enzumita, kaj en la mezo oni vidas de nove la literojn de dono A. Estas ĉi tie A kaj T, kaj ĉi tie G kaj C. Kaj kio gravas estas, ke se oni do rigardas ĉi tie en do ĉi tiu malferma parto de la dono A, oni povas vidi ĉi tiujn verdajn literojn, kaj la verdaj literoj fakte referas al la elektraj ŝargoj. Se oni vidas la literon D, oni havas pozitivan ŝarĝon, kaj se oni vidas A, oni havas negativan ŝarĝon. Fakte estas partaj ŝarĝoj, sed la diferenco por nun ne gravas. Kaj ĉi tiu stelato signifas, ke estas neŭtrala atomo. Kaj do tiuj ŝarĝoj dependas de la malsamaj atomoj, ĉu ili estas nitrogeno, oksigeno, kiu donas negativan ŝarĝon, aŭ hidrogeno kaj karbono, kiu donas hidrogeno donas pozitivan kaj karbono neŭtrala. Kaj do kiel mi diris antaŭe pri la muzikskatolo, kiu havas la malsamaj dentoj, ĉi tiu sistemo havas malsamaj ŝarĝoj en malsamaj lokoj, kaj oni fakte povas legi tion. Kaj ĉi tio estas fakte la lacsupremanto, la molekulo. Ĉi tiu verda estaĵo estas kvar lacsupremantoj ligitaj, kaj oni ĉiam trovas ilin en kvar, ĉar en kvar ili povas fari sian taskon. Ili estas ligitaj ĉi supre, kaj la alia flanko povas ligi sin al dono A, kaj oni vidas ĉi tie kvar etae manoi qui tuscias la dono A en ci tiu granda malferma parto. Cai pro tio che ancau la manoi de tiu lacsupremanto havas positivain ca negativain chargioin, ili estas au altiratai au forpushatai de la literoi de la dono A. En aliai vortoi, se estas la giusta sinsequo de dono A literoi, de dono A nucleotidoi, ili altiras la manon de la lacsupremanto, kaj tiam la lacsupremanto estas fixita. Sed, se estas la malgiusta sinsekvo, ili forpuŝas la lacsupremanton.
kaj tiel la laksuplemento povas trovi la ĝustan lokon sur la donoa. Se venas tiu alolaktoza molekulo, ĝi ligas sin en la mezo de la molekulo, kaj ankaŭ tiu molekulo, tiu alolaktozo tiras la per siaj ŝarĝoj la laksuplemento. Tio ŝanĝas la formon, kaj tiam subite la manoj ne plu taŭgas sur la donoa molekulo, kaj ĝi foriras de la donoa. Do la lasta afero kiu mi ŝatus priparoli estas ke kiu oni vidis antaŭe ĉi tie estas la genoj 6, 7 kaj 8, se tiu laksuplemento ligas sin ne al la genoj, sed al eta sinsekvo antaŭ la genoj. Kaj tio do estas reguliga parto de la donoa. Ĝi ne enhavas la kodon por aminoacidoj kaj proteinoj, sed ĝi enhavas nur la sinsekvon kiun la laksuplemento povas rekoni. Kaj tio estas tre grava, ĉar signifas ke tiu reguliga parto de la proteino povas evolui aparte de la proteino mem. Tiel oni povas causi pli da esprimo a mal pli da esprimo sen che la proteino mem deva changiti. Ĉu ni fidas tion ankaŭ en bestoj? Yes, fakte. Estas ne nur ĉi tiu sistemo de regulado, sed ankaŭ sennombraj aliaj sistemoj de malsamaj tipoj, sed ankaŭ estas tiaj tipoj kiuj similas al la laksuplemento. Kaj ekzemplo de tio estas la sekshormonoj. Do apude vi vidas iun vir-orangutanon, kaj oni povas klare rekoni ĝin, ĉar ĝi havas tre longajn harojn, tre larĝajn vangojn, kaj ĉi tie ĝi havas grandan sakon en la gorĝo. Kaj tio estas kelkaj el la aferoj kiujn adoleskaj orangutanoj povas ricevi. Sed fakte tio devas esti regulata, ĉar juna orangutano aŭ orangutano kiu ne ricevas sufiĉe da nutraĵoj fakte ne povas krei ĉi tiujn strukturojn, ne povas kreskigi la harojn kaj krei la fizaĝajn strukturojn, kaj ili fakte multe pli aspektas kiel orangutanino. Do same kiel la laksuplemento depende de la medio, depende de molekuloj en medio, ŝanĝas la genojn de la aŭ ŝanĝas la esprimon de la genoj de la bakterio. En mamuloj ni vidas ke depende de la medio, kaj en ĉi kazo estas la ĉeesto de tiu signalmolekulo, la ĉeesto de la hormono. Tio faras ke ekestu ŝanĝado en kiaj proteinoj estas produktataj. Ni vidas tion ankaŭ en homoj kaj liaj mamuloj, simple ĉar kiam oni iĝas adolesko, kiam oni kreskas aŭ se oni gravediĝas, la ĉeloj en la korpo devas fari malsamajn taskojn, kaj tio estas ĉi tiuj signalmolekuloj kiuj liberiĝas kaj ligas sin al proteinoj kiuj influas la donoa. Mallonga ripeto denove. Ni do lernas pri kiel molekulaj maŝinoj blokas kaj stimulas la esprimiĝon de genoj, kaj tiuj denove influiĝas de la molekuloj en la medio. Tio povas esti alolaktozo, kiu simple estas nutraĵo, sed ankaŭ povas esti specifaj signalmolekuloj, kiel en la ekzemplo de sekshormonoj. Kaj per tiu regulado do la identeco de ĉeloj povas ŝanĝiĝi, oni povas krei novajn organojn, kaj tiel la tuta korpo povas transformiĝi. Kaj tiam ni iras al kompleksa demando, ĉar estas komprenebla ke ni povas ŝanĝi kiel bakterioj ŝanĝiĝas kaj kion ili faras, sed bestoj estas multe pli kompleksaj sistemoj. Ili havas 2 milionoj da ĉeloj kiuj estas regataj de multe pli da genoj ol bakterioj havas. Sed do ni volas scii kiel fakte ĉelo en la okulo scias
che ci faru ocula in tascoin. Cae cio cielo, en la auto sias che ci faru auta in tascoin. Ali vorte, cio cielo sias cia ci estas en la cielo, cia ci estas en la corpo. Nu, per tio ni avas modelo in organismoin, ni povas mal facile studi tia in afferon en homoi, cae pro eticae cialoi, sed anca pro tio che homoi vivas dum eble 20 jaroi, gis ili havas infanoin, ofte ecz pli longe, cae dume estas do aliai bestoi cio insectoi, tre grave estas drosophilo, la musio cio non vidias apude, ili povas produkti ovon, kiu poste iĝas vivanta besto ene de tago. Kaj tiujn ovojn estas multe pli facile studeblaj ol niaj uteroj, kiel mamuloj. Do drosophilo kaj aliaj insektoj estas tre gravaj, kaj ni do scias pli pri kiel genoj povas fari muŝon, oni scias pri kiel genoj povas fari homon. Se do aferum kiu mi volas priparoli estas simetrio kaj la strukturo en bestoj. Ĉar do preskaŭ ĉiu besto pri kio oni povas pensi estas duflanke simetria. Kaj oni vidas tion en la bildo ĉi tie, oni povas preni beston kaj desegni iun linion en la mezo, kaj la dekstra kaj la maldekstra flankoj estas preskaŭ identaj. Kaj tio estas bona strategio. Ciar oni povas digesti facile, se la digesta vojo iras laŭ tiu linio, oni povas facile sensi, ciar oni povas meti la okulojn kaj aliajn sensorganojn je la antaŭo, kaj oni povas facile movi sin. Oni povas imagi, ke se la naĝiloj de ĉi tiu testudo ne estus simetriaj, ke ĝi povus malfacile naĝi. Sed do, kiel la celoi scias, kiel fari strukturitan beston. Kaj ĉi tio estas kelkaj ekzemploj de tiu strukturo, kaj ni vidas, ke tre antikvaj bestoj, spongoloj, ne havas simetrion. Ili kreskas kiel ajn. Estas iomete da diferencoj inter la ekstero kaj la interno, la fundo, sed grandskale ne estas ajna simetrio en la besto. Pli simetriae estas medusoi, kio estas rondae, kai oni do povas tranchi kia ein en ĉi tiu ronda parto kai ricevi iun simetrian beston. Ankaŭ marsteloj havas tian rondan simetrion, sed fakte ili naskiĝas, iliaj larvoj estas duflanke simetriae kiel homoj kai insektoj kai aliaj bestoj. Sed la granda plejparto de la bestoj pri kiuj vi povas pensi, ĉiuj mamuloj, birdoj, reptilioj, amfibioj, insektoj, kio estas giganta grupo, ĉiuj artropodoj fakte, ili ĉiuj havas duflankan simetrion. Kaj do en tia simetria besto oni povas krei malsamajn aksojn, kiel la koordinata sistemo en matematiko, kiel oni havas x-akso, y-akso, z-akso, tiuj faras koordinatan sistemon, sed en besto oni povas havi la samajn aksojn, sed do povas esti la akso de la kapo al la pugo, de la ventro al la dorso, kaj de unu flanko al la alia flanko. Kaj do ni scias, ke niaj malsamaj korpopartoj povas organizi sin laŭ tiuj aksoj. Kiel estas kompleksa demando, kaj mi ne parolos pri ĉiuj aksoj de la besto, simple ĉar estas tro kompleksa demando. Sed unu pri kiu mi ŝatus paroli estas to la akso de la kapo al la pugo de la besto. Ni vidas ĝin ĉi tie ĉe drosophilo, sed fakte ĉiuj aŭ ĉi tiuj duflanke simetriaj bestoj havas la akson de la kapo al la pugo, kiu estas regata de tio nomataj Hox-genoj. Kaj la nomoj de la Hox-genoj estas ĉi tie, estas fakte mallongigoj de la nomoj. Sed oni povas vidi, ke la malsamaj partoj en la muŝo estas kolorigitaj laŭ la koloroj de ĉi tiuj Hox-genoj, ĉar la genoj estas aktivaj
en malsamaj partoj de la insekto. En aliaj vortoj, genoj estas reguligataj laŭ la longo de la besto. Kaj ni povas vidi tion, ĉar muŝoj kaj aliaj artropodoj havas segmentojn. Kaj depende de kiuj oksigenoj estas aktivaj en malsamaj segmentoj, malsamaj kruroj kaj aliaj elstaraĵoj estas kreataj. Por iom pristudi la oksigenojn, ni rigardas nun insektojn kaj specife la flugilojn de insektoj, ĉar esence ĉiuj insektoj pri kiuj oni povas pensi havas du parojn aŭ kvar entute kvar flugilojn. Plej klaraj estas libeloj, kiu havas kvar grandajn kiu estas havas du grandaj paroj, sed ankaŭ ekzemple abeloj havas kvar flugilojn, kvankam la malantaŭaj estas pli etaj. Do granda demando estas kial muŝoj kaj iliaj parencoj havas nur du flugiloj. Do en la bildo ĉi tie oni vidas tipolo, kaj ĝi estas parenco de la muŝo, kaj la kialo ke mi elektis ĉi tiun beston kiel ekzemplo estas ke ĝi estas tre granda. Do oni povas facile vidi la strukturon. Sed do ĉi tie antaŭe en la dua segmento de la mesa parte, oni vidas grandajn flugilojn, kiuj fakte iomete similas al tiuj de libelo. Kaj malantaŭ tie, kiel libelo havas duan paron de similaj flugiloj, ĝi havas ĉi tiujn etajn strukturojn. Kaj tiuj strukturoj nomiĝas la halteroj, kaj ĝi fakte povas esti uzataj kiel sensorganon dum la flugado, do ili sensas kiel kio la muŝo turnas sin pro la vento kaj tio plu. Sed do, se oni malaktivigas unu el la oksigenoj, kiu estas aktiva en tiu segmento, ultrapithorax, la embrio kiu ni kreas fakte havas kvar flugilojn, kaj tiam oni ne vidas tiun etan halteron ĉi tion, sed dua paro de flugiloj, kiu similas aŭ ĉi tiu granda. Kaj la demando estas, ĉu ni vidas la saman en aliaj insektoj? Kaj fakte jes. Ĉi tie mi havas du ekzemploj de insektoj. Fakte ĉi tie vi vidas papilion kaj la malantaŭaj flugiloj estas malsamaj, ili estas pli etaj. Kaj povas havi iomete malsaman desegnon ol la antaŭaj flugiloj. Kaj ankaŭ ĉi tie vi vidas kokcinelo, kaj fakte ĉi tie la malantaŭaj flugiloj aspektas iom kiel tiuj de muŝoj aŭ libeloj, kaj la antaŭaj flugiloj ŝanĝiĝas. Ili estas iu ŝirmilo, la elitro, kiu protektas la malantaŭajn flugilojn. Sed ankaŭ ĉi tiu fakte estas regulata de ultrapithorax, kiu estas aktiva en la malantaŭaj flugiloj. Do kio okazas? En la kazo de la halteroj estas specifaj genoj, kiu estas aktivaj en la flugiloj, kiel la genoj kiu kreas la sangotuboj kaj tio plu, kiu estas malaktivaj pro la influo de ultrapithorax. Ultrapithorax fakte kreas proteinon kiu ligas sin al la reguliga regiono de tiuj genoj. Kaj do tiuj reguligaj regionoj, tiuj ŝaltiloj, estas samaj en ĉiuj ĉeloj de la organismo, do ankaŭ en la antaŭaj flugiloj, sed pro tio ke la ultrapithorax proteino nur ekzistas en la malantaŭaj flugiloj, nur tie la genoj estas blokitaj kaj oni ricevas malpli grandan, malpli disvolvitan version de la flugilo.
simila afero casas ĉi tie, sed estas malsamaj genoj kiu estas reguligataj kaj fakte interesa afero pri la kokcinelo estas ke la antaŭaj flugiloj malrapide ŝanĝiĝis, sed la ultrapitorax fakte protektas la malantaŭajn flugilojn kaj nuligas tiujn efikojn, konservante tiu pli antikva modelo de la flugiloj. Do mi parolis pri kiel tiuj malsamaj Hox-genoj estas aktivaj en malsamaj partoj de la embrio laŭ la linio de la buŝo al la pugo, sed tio klarigas nenion, ĉar granda demando estas kio diras al tiuj proteinoj kie ili estu aktivaj. Kaj tio estas la tasko de la patrino fakte, ĉar kiam la patrino de la muŝo kreas la ovon, ŝi do fiksas kelkajn mRNA-molekulojn al la antaŭa flanko de tiu ovo. Kaj tre grave al tiuj mRNA-molekuloj grava geno estas bicoid, kiu troviĝas en la antaŭo de la la ovo. Kaj nur post la fekundiĝo, do kiam la spermoĉelo ligas sin al la la ovoĉelo, tiam la ekestas do sinsekvo de aferoj, kiu kaŭzas ke la mRNA estas liberigita kaj difuziĝas tra la ĉelo. Kaj tiam oni vidas ke la koncentriteco estas alta je la antaŭo de la organismo kaj ĝi iĝas grade malpli alta. Kaj kio do okazas estas ke tiu bicoid kodas por alian reguligan proteinon. Kaj do la segmentoj kreiĝas laŭ la koncentriteco de bicoid. En aliaj vortoj, se la koncentriteco de bicoid estas alta, ĝi aktivigas kelkajn reguligajn ŝaltilojn de alia reguligaj proteinoj, kaj tio ekzistas ĉeno de reguligaj proteinoj, kiu do pli kaj pli disigas la embrion laŭ tiu koncentriteco de bicoid. Kaj ĉar malsamaj genoj reagas al malsama koncentriteco de bicoid, oni havas limojn de malsamaj segmentoj en tiu embrio. Kaj poste, kelkajn paŝojn poste, denove estas tiaj koncentritecaj gradientoj kiuj faras ke malsamaj Hox-genoj estas aktivigitaj. Kaj tiuj Hox-genoj do denove influas aliajn genojn kiel tiuj en la flugilo. Kaj tio do estas kaskado de grandaj aŭ gravaj proteinoj, kiuj do stiras malpli gravajn, ĝis oni atingas pli kaj pli etajn detalojn. Do alivorte, tiuj koordinataj aksoj pri kiuj mi parolis, ekzemple de la buŝo al la pugo, ili ne estas abstraktaj matematikaj koordinatoj, sed ili fakte estas reprezentataj de io fizika, la koncentriteco de specifaj molekuloj en la korpo. Kaj laste mi volas paroli iom pri tio el evolua perspektivo, do ni scias ke DNA disfalas ene de kelkaj jarcentoj, ili disfalas ene de kelkaj centoj de miloj da jaroj, pardonu kiom mi skribis tie, kaj post miliono da jaro ĉiu molekulo de DNA esence estos for aŭ almenaŭ estos nelegebla. Tio simple estas la rezulto de la malstabileco de la molekulo. Do oni povas trovi DNA en mamutojn aŭ neandertalaj homoj, sed oni ne trovos la DNA de dinosaŭro. Ili simple estas tro aĝaj.
sed ni ja volas ti afero pri ilia genoi kai pri ĉu ili reguligis la genoi simile. Tamen estas interesaj aferoj kiuj ni povas observi, ekzemple ke ĉi tie apud en la bildo ni vidas trilobuloj. Kai trilobuloi ili komencis antaŭ circa 500 milionoj da jaroj. Do ili estas multe pli aĝaj ol dinosauroj. Sed do ni vidas ĉi tiun samajn segmentan strukturon, kiun ni vidas en hodiaŭaj artropodoj kiel insektoj kaj araneoj kaj kraboj kaj tio plu. Kaj interesa demando estas. Nun, ni vidas ke ĉiuj artropodoj kreas siajn segmentojn en tre simila maniero pere de tiuj Hox-genoj kaj ankaŭ kelkaj aliaj reguligaj genoj. Sed do la demando estas ĉu la trilobuloj faris tion same. Sed alia observo kiu ne faras estas ke Hox-genoj estas ankaŭ mamuloi kai amfibioi kai aliai vertebruloi. Homoi fakte ankaŭ havas Hox-genoj. Do se homoi kai insektoi ambaŭ uzas Hox-genoj por krei sian strukturon laŭ la longo, tiam verŝajne ilia komuna praavo havis ĝin kai ĉio kio venis de tio. Do ni povas el tio konkludi ke verŝajne trilobuloj ankaŭ uzis Hox-genoj por krei la identecon de siaj segmentoj. Alia demando kiu ni povas havi estas ĉu tiu regulado estas grava por la evoluo, ĉu la evoluo okazus malsame se ni havus malsaman manieron de regulado. Kaj mi pensas ke jes, ĉar laŭ mia perspektivo kiun ĉi tiu sistemo de regulado faras estas ke exemple kia oni vidis inter la malsamaj flugiloj de insektoj, oni povas havi mutacioj kiu efikas nur parton de la besto. Kaj tio oni povas kaŭzi ke oni konservas la bonajn aferojn de la antaŭaj flugiloj, dum oni ludas kun la malantaŭaj flugiloj. Oni povas krei pli detalajn taskojn, ĉu oni povas simple kopii la flugilojn kaj ŝanĝi la novan kopion. Kaj tio estas tre bona meĥanismo por evoluo. Do mi pensas, ke estas tre grave rigardi la evoluon el tiu regulada perspektivo kaj ankaŭ testi niajn hipotezojn pri kiel bestoj evoluas laŭ tiu regulado. Sed do, kio estas nia konkludo de ĉi tiu prelego? Unue mi ŝatas denove substreki, ke ni povas kompreni genojn kiel fizikaj objektoj kaj ne kiel abstraktaj informoj. Ankaŭ ni scias, ke evoluo povas okazi per ŝanĝoj en proteinoj, kiel ni vidis en la ekzemplo de la rinocero, sed ankaŭ per ŝanĝoj en la regulado, kiel ni vidis kun la muŝoj kaj la papilioj. Aldone ni lernis, ke bestoj kreas strukturon pere de reguligaj proteinoj, specife do la Hox-genoj, sed ankaŭ aliaj proteinoj kiel ubiquoid kaj tio plu. Kaj ke tiuj reguligaj sistemoj estas antikvaj kaj bone konservataj, ke verŝajne ankaŭ trilobuloj kaj la komunaj prauloj de insektoj kaj homoj havis tiun sistemon. Kaj ke ni daŭre uzas ĝin montras, ke ĝi estas bona kaj utila, ke ĝi estas tre efika maniero por krei novajn bestojn. Kaj do laste, kaj ĉi tio estas pli ĝenerala konkludo pri scienco, mi pensas, ke la naturo iĝas multe pli bela, kiam oni komprenas ĝin, ĉar komprenante iom pli, kiel ekzemple insektoj estas farataj pere de donoa kaj proteinoj, mi povas rigardi insektoj multe pli detale kaj observi la kompleksaj meĥanismoj kiuj faras ke ili estas. Ili do laŭ mi ili iĝas pli belaj, sed eĉ se ili ne estas pli belaj, ili ja estas pli mirindaj. Kaj do mi dirus, ke ni ne nur
comprenu ci tion por compreni evoluon au ecz por compreni ni mem kai sanigi sanigi ni amasanoi. Sed ecz pli grave estas ke se ni comprenas la naturon ni povas pli bona apresi gin kai anca protecti gin. Kai tio estas la fino de mia prelego kai mi estas malferma au fiai demandoi. Bonege, cara Frank, mi confessas al vi que se mi estus havinta instruiston de pribiologio similan al vi, eble la venonta Darwin estus mi quiu nascidis en Brasilo, char vi facte via clarigo cae via parol maniero facte ravis min, cae vi bone diris. Cien ni comprenas tiu in detalo, tiu in afero, mi confessas al vi que mi estas sen istiulo pri tiu temo, sed vi parolis tiel mirinde, que nun, cien vi rigardos mian propran haron, mi vidos, dio mia, vidu, estas haro, estas magia afero, ciu estas magia la natura, ciu ne? Yes, dankon, estas granda complimento. Bonege, mia cara, vidu. Generale ni havas komentojn, mi pensas ke estis demando ĉi tie, sed eble vi jam respondis, mi pensas ke vi respondis dum via prelego, estas kiel ĉelo ricevas informon por legi, traduki kaj produkti novan proteinon, kaj estas tiu demando kiun vi jam respondis, sed ĉu vi volas aldoni ion aŭ ne estas necese? Estas interesse kion vi celas exakte per nova proteino, ĉar tio povas signifi malsamajn aferojn, kompreneble. Estas multaj manieroj per kiu sciencisto povas emeti genojn en organismo. Ekzemple tio oni povas bakterion krei la proteinon insulino, kiu ni do povas uzi por diabetuloj. Sed alia perspektivo estas kia fakte ek estas tia nova proteino kaj tio exakto okazas per tio evoluo do ni kreas nova proteino per ŝanĝido en la dono A kaj do tio dono A tio venas de kopiado de niaj prauloj kaj antaŭe estis iu pli simpla organismo kaj poste ties dono A iĝis pli kaj pli kompleksa. Perfecte, cara Frank, estas comento, eble tiu povas aldoni ion a la prelego, estas ancao comento de Wendel, cae li diras que estas libro verkita de usona scientisto, cae mi petas la helpon de Frank por prononci la nomen de tiu ulo. Sean Carroll. Sean Carroll, estus, se mi prononcius gin, estus hontiga momento antaŭ la publiko. Kiu pritraktas juste tiun kompleksan sistemon per facila lingvaĵo, do Wendel komentis tion kaj portas la nomon de la libro, kaj estas demandon ankaŭ ĉi tie, kara Yes, estas Endless Forms Most Beautiful de Sean B. Carroll. Kaj ĝi do pritraktas tiun sistemon de Ivo Divo, nomiĝas fakte la ligo inter evoluo kaj do la disvolvado de embrioj kaj tie oni ankaŭ parolas pri tiu reguligado de genoj kaj ŝaltiloj kaj tio plu. Perfekte, estas demando, kiam vi estis parolanta pri la demando de Wendel, la spektanto ĉi tie demandis, ĉu tion priskribas la epigenetiko? Yes, do epigenetiko estas essenze kiel niaj spertoj povas ŝanĝi kiel niaj genoj estas esprimataj, ĉu ne? Kaj do ĉi tio estas unu maniero pri kiel la tio povas okazi, sed mi ŝatus ja substreki ke estas ege multaj mekanismoj per kio tio okazas. Do mi uzis ĉi tiun sistemon, ĉar ĝi estas tre facile komprenebla, simple estas iu molekulo kiu estas esence ŝaltilo, ĝi ligas sin al dono kaj foriras, sed estas multe pli da aferoj kiuj povas okazi, ekzemple
do mi povas nomi ilin, sed estas sistemo kun histonoj kaj meteligo kaj tio plu. Sed do epigenetiko estas io multe pli larĝa afero, sed ĉi tio ja povas esti esti parto de tio. Mi hesitis fari propran demandon, ĉar mi pensis, Dio mia, tiu povas esti naiva demando antaŭ tion klera prelego, sed nun mi kuraĝiĝis kaj mi faros ĝin. Ĉu la esploroj kiuj ekzistas estas nur pri la influo de tiuj donoa laŭ la materiala, laŭ la fizika aspekto, aŭ ĉu ekzistas esploroj pri tiu influo ankaŭ en nia personeco, en nia psikologio? Ĉu ekzistas tiu esploroj aŭ ne? Do mi mem estas chemiisto aŭ eble biochemiisto, do mia perspektivo vere estas pri kia la molekuloj ŝanĝiĝas. Do kiam mi pensas pri psikologio, mi pensas pli pri neurochemio, kaj tio do estas chemiaĵoj en nia cerbo, kaj kompreneble tiuj ankaŭ ŝanĝas nian personecon. Kaj ni scias do ke homoj kiu havas specifan psikologian malsanon povas havi iun malbalancon de tiaj ĥemiaĵoj. Kaj do tiu sense kion mi priparolis en ĉi tiu prelego vere estas aplikebla al psikologio, sed ankaŭ estas la alia maniero por rigardi psikologion, do mi rigardas de la molekula nivelo supren, sed oni ankaŭ povas iri de pli supren nivelo suben, ke oni rigardas la konduton de homo kaj eble ankaŭ kiel tiu konduto estas heredebla kaj tio plu. Sed do tio ne estas mia specialiĝo, do mi povas malmulte diri pri tio. Bone, sed iam vi donis kelkan klarigon, kiu estas interesa. Vidu, generale la spektantoj komentis pri la prezenton, kiu estas interesa prelego, ĉu ne interesa temo, kaj fakte mi demandas al la spektanto, ĉu estas aliaj demandoj, ĉar se ne estas, mi pensas ke ni povos fini. Ĉar kontraŭe se ni tro uzos la bonvolemo de la preleganto, li ne akceptos refoje prelegi. Do bonege, karaj, mi dankas al la spektantoj, al la preleginto, kaj profitu por sekvi nian kanalon, ĉar la venontaj monatoj ni ĉiam faras la prelegojn. Do sekvu vian kanalon, ĉar tiel vi helpos la kanalon de PEA. Kaj kara Frank, kiel mi faras generale, mi volas fermi la prezenton kun per ora sloŝilo. Do mi petas ke vi diru la adiaŭan saluton al niaj spektantoj kaj fine mi finos la prelegon. Yes? Yes, do mi ŝatus danki vin ĉiujn. Ŝi estis tre bona publiko. Mi ŝatis la demandojn kaj la komplimentojn. Mi estas tre dankema kaj mi esperas revidi vin ĉe venontaj prelegoj aŭ eble en la komentejoj de la blogo aŭ la YouTube-kanalo de Scivolemo. Ĝis revido! Jes, ĝis la revido!